Uudishimune Albion. Tere taas, head Uduse Albioni vaatajad, kuulajad, jälgijad. Meie järjekordne saade on teie ees. Olgu kohe öeldud, et teeme seda tavapärasest natukene varem, ehk et kui pühapäeviti mängitakse Inglismaal jalgpalli, siis me tavaliselt salvestame esmaspäeviti oma saadet, aga on ju pühad. Ja me siis ka otsustasime, et toome oma saate natukene ette poole, enamik mäng on juba mängitud ka ja kuigi üks kohtumine veel käib, siis see mäng on ka juba mängitud, tundub 20 minutiga, sest üheks osapooleks on Tottenham ja siis need mängud kipuvad niimoodi lõppema. Minu kõrval täna siin ilmselgelt, kuna Tottenham mängib Liverpooliga, suhteliselt heastujus Rasmus Voolaid, tere! Jah, ma suhteliselt kardan ka seda, mis eetrisse minek oleks juhtunud. Jah, et siis on 4-3. Üle keskmise legendaarne osa oleks vist, kui me naerusuise Liverpooli fänniga teeme 3-0 pealt saate ära ja siis vaatame, kuidas lõpuks eetrisse minnes 4-3 kotti on Liverpool saanud. Jah, ma parandan ka siis, et mis 20 minutiga 15 minutiga oli 3-0 juba. Et, varakult, jah. See on jah, selline Tottenhami klassika juba tundub natukene. Tundub jah, võtame siin viimased Tottenhami mängud ette või? Ei hakka võtma, kes ei jõua neid väravaid kokku lugeda, siin meil saab saade läbi enne. Aga võtame ette tegelikult. Tundub lihtsalt, et on lihtne võita neid viimasel ajal. Kuidagi, no see on ikka müstika, mis seal toimub. Nagu, et, viimased kolm selle... Selle me siin tegime ära eelmine kord juba see, et läätsid Tottenham, nii et siin nagu rohkem kokku võtta ei olegi midagi. Aga ma lihtsin seda, et kõik meeskonnad ei ole suutnud. Ei, kõik ei ole, ei, seda. Seal selliste kehvemate, väiksemate satsidega mängitakse, siis seal ikka tuleb Tottenhamil ka midagi välja. Aga noh, see väiksem meeskond ka täna võitis üht-teist, nii et... Üht-teist, kõlab nagu mingi karika võit. Astonit ja Villat. Jah, kõlab nagu mingi karika võit. Aga okei, me jõuame Manchester Unitedest ja teistest rääkida võib-olla järgmistes saadetes. Räägime tegelikult... Räägime Arsenalist ja Manchester Cityst, sest nemad mängisid ka oma vahel lõppenud nädalal. Ja mängis Man City täna ka Arsenali mäng Chelseaga, tõstati politsei nõudmisel teisipäeva peale, sest ilmselt kardetakse seal mingit suuremat madinat. Vaadates, et Chelsea on hambutu ja Arsenalil ei tule väga nagu välja, siis ilmselt väga kakluseks väljakul ei lähe võib-olla selle kõrval heal juhul. Aga... Ma, nagu just, ma arvan, et kartused olid selles mõttes põhjendatud, et selleks ajaks, kui mäng toimub, enam ei ole mõtet kakelda ju ka ja. Väljaku kõrval enam. Seda küll. Chelsea fännidel on ammu hooaeg läbi, ja. Nagu neid ei ole enam. Ja... Ja. Ja need on juba City fännid. Ja Arsenali omadel on mast maas, et mis seal ikka kakled. Nagu. Aga nüüd on siis, me oleme seisus, kuna Man City suutis võita küll üsna raskelt Fulamit 2-1, aga võita ikkagi. Et nüüd on Cityl 76 punkti. Arsenali 75, ehk vaatasin kolmandat korda sel hooajal oleme seisus, kus siis City lõpetab siis vooru nagu nii öelda, noh, vist võib olla. Päriselt liidrin. Kui me selle teisipäeva nagu korraks kõrvale jätame, et siis lõpetavad liidrin. Teise vooru järel olid korraks esikohal veebruaris, kui nad pidasid järele 12. Vooru omavahelise mängu Arsenaliga, selle võitsid siis 3-1. Siis olid korraks esimesed, muidu on seal olnud kogu aeg Arsenal. Ja noh, nüüd siis see nädala sees peetud mäng vist nagu näitas ära, et kumb on kõvem meeskond. See nagu mängu vaatad. Ei, ma, jah, mul tuli praegu lihtsalt, kuidas sa rääkisid, seda tuli meelde ja kuidas, see vist, kas Arsenal tegi kõige hooaja esimese mängu ka või? Nagu Arsenal vist alustas hooaega, eks ju? Minu mõelest see... esimese vooru järel vist ei olnud liidrit. Seal ei, minu, ei võibolla mitte ei olnud vooru järel liidrit, aga vist nagu reede õhtul oli see vooru esimene mäng oli Arsenal. Oli küll vist, jah. Ja minu arust sõber Raul, kes kommenteerib ka Liverpooli Tottenhami mängu praegu, lõpetas selle saate ülekande sõnadega, et Arsenali fännid tehke need screenshotid ära. No, võt. Kui siis ei jõudnud, siis jõudsid hiljem ka teha, aga jah. Jah, et ma arvan, kõik said oma screeni kätte, aga noh, ikkagi nüüd Cityl siis viimast... See oli ülesõit, mis kolmapäeval ikkagi toimus kogu austus juures Arsenali vastu, siis see, kuidas kaks meest lihtsalt tõmbasid ribadeks Haaland ja De Bruyne, kuidas nad, ma arvan, mingi viis korda sõitsid 11-1 ühe peale mängu jooksul, nagu see oli väga, väga muljet avaldav ja nii oodatud mänge, et üks meeskond mängis põhimõtteliselt. Aga me natuke nagu kartsime ka, et nii võib minna, noh, läkski nagu, seda ju ennustati juba enne, et noh, Arsenalil ei ole nagu nende kolme viimase viigi pealt, et ei ole nagu enam seda hoogu sees ja ei ole eneseusku ja ma arvan, et noh, okei, oskused ka muidugi määrasid, aga mulle tundub, et see mängi enne kõike ei nagu eneseusu taha, et ühed läksid võtma oma, mis nagu neile tundus, et on nende jagu ja teised nagu ei läinud midagi võtma. Touches in opposition box on 14-0 praegu Liverpoolile.
Noh, see võtab ka selle mängu päris hästi. Aga ja, ega seal nagu vist väga palju tegelikult seal Arsenal Cityl nagu väga palju ei erinud. Jah, see oli, ma arvan, et enne mängu umbes, ma ei tea, mõlemad meeskonnad vast, City proovis nagu hästi maha suruda. Ma võtan, Pep rääkis. Mõlemad rääkisid, et ja. Ei, see ei otsusta, see ei otsusta. Jah, et see ei otsusta ja esiteks, et ma ei tea, meil on nii palju mänge, et me ei jõua. Pep rääk, mingi väsimuse värki on nagu rääkin viimased ajad, et ilmselt nagu tema proovis kuidagi nagu seda tuure maha tõmmata, kuigi objektiivselt, noh, kõik märgid näitasid tõesti City suurt ülekaalu ja ilmselt Arsenali omad proovisid kuidagi milleski kuskilt mingit enesusku ammutada ja mingi kuidagi natukene endale valetada ilmselt, et äkki on asjad paremini kui tegelikult on, aga suhteliselt karm reaalsus kontrolli, kui need eelmised kolm mäng on seda veel millegi pärast ei teinud, siis nüüd küll nagu toodi maa peale ära. Ma arvan, et tõid need eelmised kolm juba tegelikult ja nagu saadi aru, et okei, et ma olen mänginud veidi üle oma võimete, aga et noh. Objektiivselt väga, väga vägev hooaeg vaatamata kõigele muidugi, jah. Tõesti mängiti küll oma võimete, sest see sats ei ole ju kaugeltki see, mis on City sats. Jah, et just sügavust seal ikkagi ei ole. Noh, City nüüd enne seda mängu Fulamiga viimased 10 mängu, ehk noh, nüüd siis 11 mängust 10 võitu, üks viik. Ja siis seal vahepeal oli 4 mängu järjest, kus väravate vahe oli 16-4, et noh, kusjuures kõikides mängudes endale lüüa lasknud, et ei ole nagu ideaalne. Täna lasid ka nüüd, eks ole, Fulamil. Ehk siis viies mängus järjest on nagu lastud lüüa, aga noh, kui sa paned nagu ise, ütleme siis viie mänguga 18, noh, palju on neid võistkondi, kes on vastu saavad ja stabiilselt lööd 3-4 kogu aeg. Kaks on nagu 2-1 võit, vaatad, et näed, said kuidagi üle noada ära kätte, et vähe. Jah, täna võtsid ju kaks meest, võtsid Walker ja mis Ederson ja teine, kes võtsid viivitamisest kaardiga. No võt. Et siin täna oli mingisugune anomaalia, jah. Et tuleb ka selliseid nagu, aga... See nüüd on jällegi see tiitlivõit ja võit. Jah, just. Et need 3-4-1 on toredad, aga et võida nagu raskeid mänge ka. Aga et noh, ikkagi täiesti, me mäletame, hooaja algul püstitasime nagu selle nii-öelda hüpoteesid, kes nagu, kas City tapab nagu jalgpalli. Noh, okei, see on nüüd selgelt ülemäära dramaatiline, aga et kas ikkagi nagu põnevust nagu ei ole, et vaatasin Guardianist, Jonathan Wilson kirjutanud päris hea artikli, et tõida hästi välja, et 6 hooajaga 5 tiitlit, kui City nüüd võidab, siis on 6 hooajaga 5 tiitlit. Seda on tehtud Inglismaal enne 2 korda. Üks klubi meeldib sulle, teine klubi meeldib mulle, nii et selles mõttes kõik tasakaalus. Liverpool 79-84 sai sellega hakkama ja Manchester United 96-2001. Noh, me nagu, isegi mina olen nagu nii palju noor, et ma veel 79-84 ei mäleta, aga et see Manchester United ajast on nagu meeles ja noh, on palju räägitud sellest, et City võib nüüd selle kuulmise treble'i võita, ehk siis, mis on nagu üsna tõenäoline võita Inglismaa liiga, Inglismaa karika ja noh, kõige raskem on muidugi meistrite liiga, tuleb Real Madridist jagu saada selleks enne kõik. Aga et kui näiteks Manchester United 99. aastal selle kolmikvõidu võiti, siis noh, kõik mäletavad nende karika poolfinaali Arsenaliga, mäletatakse seda, kuidas neil läks liigas nagu lõpuni täiesti nagu nugade peale. Noh, meistrite liigast jääb üldse rääkima, eks ole, finaal ja seal enne veel Juventusega mängud ja kõik, noh, need on siia maani mees alagruppi mäng Barcelonaga, ma arvan, alagruppi mängud, kui mälu ei võtta mõlemad lõpist 3-3, et noh, paljud nagu mäletavad neid mänge, aga City puhul mida me mäletame, kas me nagu, ma tegin enne saate algus sinuga testi, et kes oli see meeskond, kellele Haaland lõi 5 tükki. Ma ei mäletanud. Sul ei tulnud kohe Leipzig, eks ole. Kellega mängis Man City alagruppis, me jäime mõlemad hätta, nagu siis tuli lõpuks, et vist oli Dortmund, eks ole. Ma mäletan seda, et Haaland käis kodus, jah. Aga no näiteks veerandfinaali mängud Bayerniga, noh, neid 2 aasta pärast ei mäleta neid mitte keegi, sest et ülesõit. Et City ei ole nagu süüdi selles kuskilt otsast. Et noh, see on alati see, üks et asi, üks teised olgu paremad. Aga üks asi, millele ma mõtlesin, et äkki on see tegelikult, et sa rääksid, kuidas sa mäletad Unitedi treble võidu ajal seda isegi alagruppi mänge, siis tegelikult üldse ju, mida aina rohkem räägitakse seda, et seda meistritiliga süsteemi tuleks reformida, et see alagruppi turniir, see sügisene voor on tegelikult suhteliselt nagu lamp. Ja no nüüd uuendatakse ka, eks? Nüüd uuendatakse ka, jah, et ma ei tea. Kui ma üldse pean mõtlema selle aasta või viimaste aastate alagruppi turniiride peale, siis ma no seda mäletan, et Liverpool-Napoli olid selle aastal koos ja ülejäänud. Päris, vist olid Ajax ja Rangers äkki või? Vist. Ja. Ajax oli kindlasti tähendab, aga vist oli Rangers. Oli jah, Rangers, see oli suur võit, eks ole, 7-1 vist. Ja Rangers tegi mingi ajaloolselt halva hooaja ka ja sai, nagu öeldakse, kolaka. Et aga kas nagu, jah, just, aga et kas nagu äkki on natukene see ka, see klassik, et noh, jalgpalli tulebki nagu nii palju peale, et selle ja, mäletad vanu asju paremini, et noh, kindlasti see mängib ka rolli nagu. Sest sul ei ole mitte kunagi varem ei ole olnud, ma arvan, Eestis elades põhimõtteliselt võimalust vaadata, kas kõiki tippliigasid näeb praegu legaalselt või?
peaks nägema küll, Prantsusmaad näeb ka, jah, ikka, jah, kõik. Seda sellist asja ei ole varem olnud ju kunagi, et nagu sul on iga nädala vahetus sa võid istuda lõuna ajal, kui esimene mäng hakkab, istud telekat ja sa vaatad õhtuni välja, südaööni välja vaatad. Ja sul on juba probleem, et sa pead valima, eks ole, millist sa tahad, sa ei saa kõiki mänge korraga vaadata lihtsalt. Varem oli nagu see, et võtad selle, mida kolmapäeva õhtul meistrite liigast näidati ja suva, mis kakerdamine. Ja, ja nüüd on neljapäeval istud ka kell 8 telekat ja vaatad veel kaks vooru või kaks mängu Euroopa liigat ka otsa. Mm-hmm. Kõike võid vaadata, eks ole, et jah, see kindlasti nagu hägustab, pluss noh, netist nagu jookseb üldse kõik sulle kätte. See erilisuse värk ongi, see on väga lühikest asja, väga lühikest aega on tänapäeval nagu midagi eriline või mingi saavutus on eriline, et noh. Aga samas, jällegi siis Wilsoni artikkelega ta seal nagu otsis numbrid ka, et toona, noh, mis tuleb natukene arvutada, et siis oli 22 meeskonda, nüüd nagu kanda see üle 20 meeskonnalisele liigale ja arvestada siis ka kolm punkti võidu eest, arvutas, et siis kui Liverpool 6 aasta jooksul 5 tiitlit võitis, siis nende keskmine punktisumma oli 75,4. Manchester Unitedil selle 6 aastase valitsemisperioodi jooksul oli 80,6, 80,7 peaaegu. Ja kui nüüd võtta City oma ja noh, arvestada, et kui nad jätkavad seda, teevad hooaja lõppu samasugusena, kui nad on seni teinud, Vähe või kolme kohaline on küsimus praegu. No, jääb veel nagu alla saja, jah. Aga see oleks 91,25. Ehk et kas, siis, ütleme 75, 80 ja üle 90, ehk siis City oleks nagu seal 17,4% domineerivam meeskond. Kas need mängude hulk on nagu võrdne? Ta vist arvutas nagu jah, kuidagi niimoodi, et oleks objektiivne. Kohandas nagu sellele 20 selle, et ja ma saan aru, sa kuratsed Liverpooli tulemuse pärast. Ma mõtlen seda, et see oleks veel olnud ju, noh, et kui oleks... See oleks veel City kasuks rääkinud, ja seda küll, toona oli rohkem... Ja ta nagu arvutas jah niimoodi, et noh, täpne valem, no, ma nüüd ei süvenenud. Penal veel vist. No loogiline. Või oli karistusest üle, nii, aga... No ei see jah, vajat ei ole kumb, aga loogiline on nii või teist. Aga... aga et noh, just see, et nagu nad ikkagi domineerivad nagu nii julmalt, et noh, see, mida tegelikult praegu saame aru, et see, mida Liverpool tegi, et nagu suudeti üldse konkurentsis püsida, oli suhteliselt müstiline ja isegi ühe loal tiitel võtta, eks ole. Selleni ma tahtsin ka jõuda, et eelmine aasta samal ajal räägiti jutte ja kuidas Liverpoolil on 4 tiitli võimalus, on nii mega lihtsalt ja siis toodi välja ka veel, et eriti kuna samal ajal on Manchester City nagu valitsemisperiood. Et, ja see ei olnud nagu see, et City mängis halvasti. Just, no, võibolla ütleme see oeg, kus Liverpool sai tiitli, noh, seal natukene City oma nagu hästi kõrgest latist andis natukene alla, mis muidugi ei vähenda üldse nagu Liverpooli saavutustest. No, see, mida Liverpool tegi sügisel, kui nad võtsid sügise kogu ära, ja, see oli mega, jah. Et just see oli nagu see, noh, siis kui asi oli läinud juba, siis City natukene lesi ka jalasirgu, oli näha keskendusid meistrite liigale ja ei saanud seda ikka kätte. Aga et, noh, kas see on nagu probleem? On küll. Mina olen suhteliselt pikka aega juba tegelikult tagunud seda trummi, et see, mida Inglismaa üldse, tegelikult Inglismaa seda jalgpalliga nagu 1-0, et teistel liigadel ei olegi ju varianti. Et ühes küllest muidugi on see, kuidas Premier League majandatakse, see kõik on tore ja tugev ja nad teevad hästi ja teised pead juurde panema, aga tegelikult neil on see startiplatvorm, on tänu oma keeleruumile ja kultuuriruumile on ka ikkagi märkimisväärselt ju teistest parem. Nad saavad juba tänu inglise keelele, saavad nagu mitu sammu sisse. Kas see oli üks Wilsoni nagu punkt, mille ta välja tõi, et korona aega, kus nagu teistel tekisid probleemid kohe. Inglased vaated kasutasid seda nagu veel paremini. Ja, või ütleme siis nii, et nad ei kaotanud sellega mitte midagi. Ja mis meil on 10 rikkamast klubist 6 on Inglismaalt. Noh, see nagu räägib enda eest, eks ole, et sul ongi kuskil on üks Bayern, kuskil on üks Paris Saint-Germain ja siis kuskil on Barcelona ja Real, aga et see on nagu kogu aeg on räägitud, noh, see farmerite liiga jutud, eks ole, ja kõik see, et noh, nüüd nagu hakkad vaatama, et kui City võtab 6-5, et noh, kus see põnevus nagu siin on siis. Itaalias on potentsiaalselt 5 finalisti 6-st või ei. No Itaalias oli ka juve, eks ole. 5 pool finalisti 12-st on Itaaliast. Eurosarjades siis, jah. Et ja juve ei ole nüüd, ei on, on ikka, juve on. Juve on, jah, juve on siiski. Naapolit ei ole, mõtlesin, seda valitsijat ei ole, kus on Naapoli mitte. Et noh, juve on igas mõttes tagasi. Aga ongi nagu hea võrdlus, et siis kui United võits meistrite liiga, siis enne seda on 15 aastat ükski Inglismaa klubi võitnud, et ei ole nagu seda draamat. Et see sama Liverpooli näide oli nagu hea näide, et noh, paljud ka neutraalsed vaatajad nagu elasid neile kaasa selle tõttu, et
mingi lugu, mingi teekond saab otsa, noh, kloppis enesest juba nii kui nii. Guardiola ju ka tegelikult on karismaatiline treener kahtlemata, võistkonnas, ma ei oska öelda, et City võistkonnas oleks mõnda nagu, noh, väga ebameeldivat mängijat, mingit sellised täielikult troppi, et noh, ütleme, on Ederson palju... Ederson võibolla. Noh, jah, võibolla tõesti. Aga noh, ma, ütleme maitse asi, et sulle võibolla ei meeldi üks, kellelegi keegi teine, aga et selline, et seal oleks nagu meeskonna täis jobusid, noh, seda ei ole, pigem on nagu sümpaatsid mängijaid, eks ole, et noh, De Bruynet vihata, mulle tundub nagu väga keeruline. Mm-hmm. Jack Grealishit on lihtsam. Aga Grealish on tegelikult minu arust nüüd, subjektiivselt tegelikult konkurent, on üks, mida kuidagi nagu värvikamaid vägedamaid tegelesi seal sitis. Ja ta on kuidagi nagu, selles mõttes, et see on selline õlitatud masinavärk, siis ta on kuidagi nagu ebaregulaarselt seal sees arvastas, milline tüüp ta on, kuidas ta nagu... Ta nagu ei tohiks sobida sinna. Näpud taeva poole igal võimalusel ja nii edasi. Selles mõttes... Ten showed veidike, eks ole. Ja samas nagu... Ja saare liha seda nii. Jaa, just. Aga ta on nagu kohe välja mänginud. Paljud ootasid, et noh, läheb sinna... Ta on selle aastal päris hea, jah. Läheb sinna ja põrub, aga tal on oma roll olemas. Ja tegelikult, mis nagu on ka õige märkus, mida on tehtud, et kõige hull, nii-öelda jutumärkis, kõige hullem asi on kokku saanud Man City puhul, et neil on raha, neil on nutti ka. Mm-hmm. Et ega neil nagu väga palju, noh, mõned muidugi lähevad aia taha, mõned ostud ka, et noh, Calvin Phillips, et siin enne just arutasime, et kes võiks olla, sa tõid välja Phillipsi, aga ega nagu väga palju selliseid mehi ei ole, on võibolla mõned olnud, kes kaitses, noh, ei ole nagu pikka plaani ei ole nendega seostatud, ta on jälle edasi müüdud, aga... Tossi mingi ääre kaitse ka eelmine aasta sealt Anderlechtis mingi 20 miljonist, see on üldse mängida saanud või? Kelle üldse? See, mingi tüüp oli, kes Paide vastu siis ei mänginud vist, sellepärast läks sõttesse. Mingi Sergio... No võtta, mingid sellised vendi on, eks ole, aga suures plaanis... Sergio Gomez. Jah, äkki on Sergio Gomez. Kui kaadri tagant praegu. No võtta. Ja, et meil on tarku mehi kaadri taga. See on aga Sergio Gomez, no jah. Aga no ma ütlen, et... Seda asja ma olen Twitteris näinud viimased päevad, et vaadake kui geniaalselt, et tegelikult ei ole üldse midagi hullu tehtud, et Haalandist maksti mingi 60 milli ja, ja veel, ja siis nagu ei toodagi välja seda, kuidas 80 milli pandi Sergio Gomez ja selle Philipsi alla, et see, noh, mingid asjad neil on läinud aia taha küll. Aga see ongi nagu see, et noh, kui läheb, siis nagu... läheb, nad kehitavad õlgu ja panevad edasi, et neil, see ei löö neid kuidagi ja noh, oleme ausad nagu eetilises plaanis, eks ole, noh, see on suhteliselt selge, et nad oskavad selle kurikuulsa financial fair playga nii osavalt skeemitada, et ei olegi mitte kuskilt kinni võtta. Chelsea, on proovitud Chelsea ja... skeemitas ka, võtti kohe kinni ja muudati reeglid. eks ole. Aga noh, sõike 80% ostadest on küll neil täkkesse läinud ja see on, tuleb tunnustada. No info ütleb, et vahepeal on Tottenham alustanud kuulsusrikast comebacki äkki vist isegi. Sul jõuab varsti ka see pilti võibolla. Raul on maas natuke mul aast. Jah. Praegu tuleb siis. No võt, aga ühesõnaga, jah, kas, noh, ma ei tea, kas nüüd, noh, jällegi, City ei ole süüdi. Kas me saame nagu öelda, et City on süüdi? Kane, jah, no, ja Van Dijk pandi pahasti pikali. No, juhtub ikka. Nüüd hakkab, peame ära lõpetama saate kiiresti, siis äkki on lootust, et jääb püsima see. See, mis sul näo naerule vedab. Aga okei, okay, mõlaks. City, noh, saab süüdistada nagu, kuidas nad asju teevad. Ütleme, mis vahenditega nagu kulisside taga. See, mida väljakul tehakse, väljakul tuleb töö ikkagi ära teha. Täpselt Chelsea on hea näide, et sul raha olla nagu rava, aga et kui sa selle rahaga nagu meeskonda ei tee, vaid tood mehi, siis ei tööta. Guardiolal, ma tean, et paljud hoiavad nagu näiteks ka selle ajal meistrite liigas Cityle pöialt, et Guardiola võiks lõpuks oma selle nüüd kätte saada, et nagu end Barcelonaga sai, Bayerniga ei saanudki lõpuks, et nüüd võiks nagu Cityga saada. No selleks see, kui Guardiola selle aastal kätte saaks, siis selleks nagu, noh, ta on nagu jalgpall läbi teinud põhimõtteliselt, või on niisugune arvutimängu paralleel, et noh, siis... Kõrgem level ja tehtud, võib pensionile minna jälle. Ja mis siis nagu edasi? Siis, no siis, siis on tegelikult võtta... järgmine aasta on Inglismaa liiga nagu võtta, kui siit selle aastal ära teeb. Õnneks siis tal... ei ole vaja meistri liigas pingutada järgmine aasta, liigale keskenduda. Siis nagu saab võtta mingi koondis, eks ole, ja hakata nagu neid maailmameistriks viima, et see on veel siis nagu ainuke asja, mis treenerina on teha. Aga kuna sa noh, varjumatult Liverpooli poolehoidjana siin suhtes oled ja Liverpooli põisalt korduvalt maininud ka, siis tegelikult Liverpooli praegune hooaeg ja nagu näitabki seda, et me oleme siin varasemates saadetes ka rääkinud, et see, et City nagu on tipus ja on sinna jäänud. Jumal küll. Veel või? Robertson, jah, Alisson päästis praegu, jah. Noh, jah, aga näed, ei ole kerge see elu. Aga nagu Liverpool on ka nagu hea näide sellest, et
et see nõuab sult nagu nii meeletult palju. Sa tõid välja selle eelmise aastaks ole. Liverpoolil on seda inimlikku touchi kuidagi nii reegelt rohkem viskane juures, seda ei ole seda, ei ole õlitatud masina. Et see ole see, et sul läheb kogu aeg hästi, eks ole. Sa oled kogu aeg siin, et ei, sa käid vahepeal siin ka ära, siis sa oled jälle siin, siis korraks siin, eks ole, aga see kuidagi teeb, jah, selle võtsid just väga hea sõna, nagu et inimlikumaks kuidagi. City puhul, ma ei tea, kas see ongi nagu see, et sa vaatad nagu masinat. No laias astus tegelikult paratamatult on, jällegi räägib minus suur Liverpooli fänn, et ma ei nagu, noh, kui see, mida City teeb, et see on kuidagi nii võimas, siis see tekitab sellised automatiseeritud ja masinlikud mingisugused paralleelid peas, aga Liverpoolis on just seda, jah, seda, noh, et mingisugused lood, mingisugused draamad, vigastused, keegi eksib kuidagi pahasti, aga siis jällegi nagu see ikkagi nagu see, kuidas nad sealt välja tulevad ja sellel hooaja käigus on ka seda mitu korda olnud ju. See, kuidas Reali vastu 15 minutit mängiti nagu puhast kulle ja siis, mm-hmm. ja siis nagu langeti ära ja nii edasi ja nii edasi. Ja praegu jälle hooaja lõpus mingisugused ärkamise ja tärkamise noodid on nagu tekinud, kolme on kõrjast võidetud, võibolla tuleb neljas, aga ikkagi on natuke puudu ei saada tõenäoliselt meistrite liigasse. Huvitav ongi see, et noh, oskan rääkida nagu Manchester Unitedi poolt, eks ole, et City ja Liverpool mõlemad nagu suurimad vaenlased, selles mõttes on väga rasked aastad olnud Unitedi fännidele, aga keegi neist sõnastas väga hästi selle, et ta ütles, et ma võin nagu ütleme, olla rohkem Liverpooli vastu ajalooliselt, see ongi olnud ju suurem duell, mm-hmm. aga Liverpooli kui klubi ma austan kordades rohkem kui Cityt, et midagi on nagu puudu, midagi selles on, ma ei taha öelda, et võltsi, aga ta ei ole nagu ehe ka kuidagi moodi. Kas see ongi see inimlik pool või just nagu see, et me tahame nagu seda lugu, et noh, kangelaste lood on ka sellised, et ta läheb hästi, siis jälle halvasti, siis hästi, noh, see sama see üles alla käimine. Mm. Et ilma sellet ta muutub nagu nüriks. Ma just mõtlen, kui palju Cityl on olnud sellised asju, et noh, need nagu, okei, okay, meistrite liigas tõesti, kui kordi ole jälle üle mõtleb. See on ka nagu natukene see, et isegi see ei ole see, et tegi teine teeb, mida nad ise mõtlevad üle. Üle mõtleb, jah. Ma mängi üldse arvuti mängidegelt, aga mul tuli jälle praegu nagu paralleel, et see City on nagu mingisugune kuidagi motoriseeritud lõpupost, kellest on vaja nagu seal kuidagi lõpus veel jagu saada ja siis on alles sonri posti praegu. Siis on alles nagu, noh, siis sa saad nagu alles oma saavutuse kätte. Mm-hmm. Et Arsenal jõudis reegelt lähedale, aga lõpupossi nad ei jälistanud ja nii edasi. Noh, et see on kuidagi ühesõnaga kõik seda arvestades, siis mul on väga lihtne olla selle aastal City poolt seal Premier League'is just. Meistrite liigas ma olen täiega City vastu, ükskõik kes teine võitku, et nad ei saaks kätte seda, et nad ei või muutuks nagu täiuslikuks. Aga minus on see mingisugune, noh, et sporti tehaks emotsioonide pärast, ma ei taha näha, kuidas, mul on nii palju Arsenali fännides sõpru, Arsenalil on fänne, ma ei taha näha, kuidas Arsenali fännid on rõõmsad ja õnnelikud, aga kuna Cityl ei ole fänne, siis ja rahulik. Nagu, las nad võidavad selle, siis see nagu järjekordne nagu tühi hooaeg mõnes mõttes nagu. Enne kui Siim Juks lapaka aknast välja viskab, mm-hmm. siis ütleme, et mõni on ikkagi ka. Väidetavalt. Aga keegi on näinud, kuna Siim Juks ja päriselt Cityl mängu vaatamas. Võt, väljakutse. See videot palun, kui on kellelgi. Noh, Liverpoolist tuleb välja, et on üks klubi veel ikkagi tegelikult. Nüüd sel aastal tuletavad ennast meelde meile jälle väga negatiivselt, et noh, Everton on ka nagu hea näide, et kes tahtis nagu pikalt pürgis ka sinna meistrite liiga kohale, olid isegi veel David Moisiga suhteliselt edukad ja pärast seda on ainult üks rapsimine olnud, et veel Roberto Martinezega me saame rääkida mingi stabiilsusest. Vaatsin, ta oli 2013-16 140 mängu peatreener, pärast teda ei ole mitte ükski peatreener isegi 70-ni jõudnud. Tegelikult võib öelda... Martinez läks 7 aastat tagasi Evertonist ära. Eks ole. Ütlen sulle veel sellise fakti ka, mis mind ennast natuke üllatas. Või õigemini siis küsin, et kes alustas eelmist hooaega Evertoni peatreenerina? Kas see oli Ancelotti või? Ancelotti lõpetas üle eelmise hooaja. See oli üks sulle tuttavam mees, just täpselt. Rafa Benitez. Eelmise hooaja alguses, mis oli, no alles oli. Ja pärast seda on ju siin vahetatud, eks ole, et tegelikult ongi siis pärast Martinest Ronald Koeman, Sam Allardyce, Marco Silva, Ancelotti Benitez, siis Frank Lampard ja nüüd Sean Dyche. Plus siis Duncan Ferguson on saanud veel nagu ajutiselt seal mõned mängud teha. Et... Eile ma, kuna ma kommenteerisin, ei ma ei kommenteerinud seda mängu, aga ma lihtsalt sattusin ette, kuna see mäng käis enne minu kommenteeritud mängu, sattus mulle ette fakt, et Roy Hodgson on nüüd 6 mängu juhendanud, siis Crystal Palace'i võitnud 4 ja Frank Lampard on selle ajal juhendanud 24 mängu äkki Evertoni ja Chelsea'is või 23 ja võitnud 3.
kas minu mõelest, kas Lampardil on statistika, et tal vist 19 viimasest mängust peatreenerina üks oli võit. Üks võit. Ja, ja. Ja. Et sellise mehega siis proovitakse nüüd päästa. Ma, nagu, ma oleks väga üllatanud, kui Frank Lampard saab üldse veel tööd, kuna Inglismaa kõrgeles praegu seda hooaega. See nagu näitaks, jah, et kuidas, jah, kuidas siis nagu treenerite turul on tõeline põud. See oleks päris väga tore mees. See oli väga hea mäng. Üli punk üleminek oli Chelsea City, see nagu väga random, aga väga kõva, nagu lihtsalt lähed ära oma suure rivaali juurde. Okei, mingit suurt rivaliteeti ei ole Chelsea City vahel, aga ikkagi nagu sellised ühest tipklubist teise lihtsalt hooaeg lõpetama. Nagu Chelsea fännid ei osanud ka nagu seisukohta võtta. Tegelikult nagu peaks nagu ütlema, mis sa roll teed ja siis nagu samas nagu, noh, mis sa pahandad nüüd siis, et noh, kõik on okei ju. Aga selline, jah, skisofreeniline olukord. Aga et nagu Everton on hea näide, et noh, nad on ikka reaalselt nagu välja kukkumise ohus praegu. No, mitte ohus, vaid noh, soonis lausa peaks olema praegu, kui ma ei eksi. Jah, endiselt. Et see on siis nüüd rapsimine. Et Liverpooli puhul me näeme, et Anna Kloppile, eks ole nagu aega teha ja noh, ütleme, City selles mõttes nagu ka kiitus neile, et Guardiola on saanud oma asju ehitada. Noh, ka seda suurt meistrite liigat ei ole tulnud, Bayernis oleks 17 korda jõudnud juba treeneri lahti lasta selle pealt, eks ole, et Guardiola saab teha. Ja minust ütles ka just kuskile... Bayerni allakäik on ka päris lahe tegelikult. Ei, see on lahe. No sellest me rääkisime eelmine kord siin juba vist. Üks asi on tegelikult, mille pärast mulle tegelikult ma tahaks Bayerni hoitu, on see, et Kingsley komand oleks siis meistriks. Jah, see oleks seeria jätkuks. Mees on olnud meistriks tolt kogu aeg. Kõik hoovad, mis on mänginud. Ja kolmes erinevas klubis on ka kõva. Aga hea see, mida Bayern on teinud, on näidanud täpselt just seda mingisugust skisofreenilist asja, miks tuleb treeneritele aega anda, on noh, väga mõned, loomulikult on mõned treeneri vallandamised täiesti aru saadavad, aga no lihtsalt ei tule, ega tule, aga paha tihti ikkagi antakse liiga kiirelt, jah. No võtame Potteri, eks ole näiteks Chelsea's, et no, kui sa tõita nagu mis, mingi viieaastase lepinguga, no ei läinud ju väga paremaks, eks ole, et kõik mehed on juba puhkusel mõtetega, et see on nüüd Arsenali suur lootus, et äkki sealt veel võtta võit ja noh, siis oled nagu ikkagi jälle ees, kuigi siis jah, ikkagi Cityl on kaks mängu varuks ja kõik, aga noh, vaatasin ka, et pärast seda omavalist mängu tiitli šansid, et kus juures siis pärast omavalist mängu oli kahe punktiga Arsenal veel eestabelis, küll City mänge varuks, aga City koefitsiendid olid 1,0 midagi ja Arsenali omad 7, midagi, et noh, see räägib nagu enda eest. Et noh, jah, kõik vaata, mis me praegu räägime, et City's tegelikult nagu on neid lugusid, aga nagu ikka ei huvita. Ja Kevin De Bruyne tegelikult ei saa öelda ka, et oleks mingisugune igav mängija, see, mis ta, kuidas Belgia koondises on nagu, noh, seal kogu aeg juhtub. Või, et noh, Haalandit oleks igav vaadata, ei ole ju, eks ole, et jah, ta on ka nagu masin, aga et kuidagi nagu mingil põhjusel ikkagi on City selle teataval määral selle hinge nagu välja. Ja kuidas seda parandada, mina ei tea. Wilson hakkas rääkima oma artikli lõpus sellest, et äkki siis tuleks superliiga teha, ma ütleks, et noh, hoiame nüüd obuseid, et päris loilustega ei maksa ka tegeleda, et see sama Chelsea meil saab siin superliigasse selle hooaja pealt oleks väga ebaõiglane, aga ma ei tea, kas on vaja midagi teha või lasta asjadele minna isevoolu teed, näed, Juventus ka langes lõpuks, eks ole. Kõigepealt on vaja ära uurida need uurimised ja jagada need 2014 aasta tiitlid ümber ja siis räägime edasi. Jah. See ka meil. Seal oleks alles 2018. aastas vist oma uurimistega, et seal on 4 aastat, 5 aastat veel uurida. Jah, seal annab minna veel. Aga et noh, ongi nagu see, et vist tuleb leppida sellega. Et kes tahab Cityt lüüa, siis tuleb ise paremaks saada. Ja noh, õnneks on meil Liverpooliks nagu tõestas, et see on võimalik. Väidetavalt ka ilma hiigel suurte rahakottid, et asjad, et tarkad ostudega. Jah, ütleme ka hea näide sellest, et ostud on targad. Kuna... Juhkastel on ka suht hea näide veel. No vaatame, jah, mida see Newcastle teeb, eks ole, et kas nad hakkavad nüüd ka mingil hetkel raha loopima või kuidas siis, et siis meil on seal kaks naftariiki, kes musta rahaga teinud ja Euroopas jalgpalli mängimas. Just. Kuna Liverpooli Tottenhami mängus on pool aeg läbi saanud ja endiselt on Liverpooli jaoks seis hea, 3-1 hoolimata siin sellest, et su kulm vahepeal päris kortsu keskus mingite postilöömiste ja asjade peal, siis ma arvan, et on tegelikult paras hetk täna selle saatele joon alla tõmmata. Aitäh, et tulla said. Vahelud sul mängu vaatame, saad kuupäeva konkreetselt. Ma panen kuskile graafikusse ja saadan sulle pärast, ma ei oska praegu öelda. Meil on siin tahtjad veel. Ma tean, see et õhtureht on juba top 2 koht, mis käib siin. Jah, on. Et vabakutselised on siin järgmine, siis kuskil on Toomas Vara ja siis sealt edasi. On juba nagu kohad vabad, aga ma saadan nemo sul. Selle olgu, kohta. Jah. Kas jah. Siis edasi pidi esmaspäeviti või ikka pühapäeviti? Edaspidi ikka esmaspäeviti eetris oleme ka vist esmaspäeval, nii et
see on tore, et sul on see plaan juba ette tehtud ja kava olemas. Juunikuusse saaks tulla vist praegu vaatan. Okei, kooskõlastame kalendrid. Aitäh teile, et vaatasite, kuulesite, jälgisite, vaadake taaspidi ka. Selline oli Udu Salbeni seekordne episood järgmine tuleb nädala pärast. Kohtumiseni!